Evet dostlar, evimizin bahçesinde ayrıca bizim tavuklarımız da var. Gördüğünüz gibi bizim horozumuz ve arkada tavuklar. Günlük yumurtalarımızı çıkarıyor. Arka taraf bahçe, orada da yayılıyorlar. Tam bir gezen tavuk. Dolayısıyla hiçbir şey bizim boşa gitmiyor. Ayrıca böyle marul yapraklarını da atıyoruz. Onlar da yiyorlar. Yeşilliklerini de alıyorlar. Bizim günlük yumurtamızı taze bir şekilde bizlere ikram ediyorlar. Ayrıca burada dökülen mandalinler vardı. Onların da soyup atıyoruz. C vitaminlerini de bu şekilde tedarik etmiş oluyorlar.